Bienvenidos a esta guía técnica sobre TORRE HP. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a abordar un problema bastante común, el ruido que hace tu TORRE HP al extraer el disco duro. Este síntoma puede deberse a un desgaste en los componentes internos o a una instalación incorrecta del disco duro. Si no se repara a tiempo, puede provocar daños mayores en el sistema o en otros componentes de tu equipo, así que es importante actuar lo antes posible. Para esta reparación, necesitarás algunas herramientas básicas, un destornillador de estrella, pinzas, un destornillador plano, y si tienes, una bolsa antiestática para el disco duro. Primero, asegúrate de desconectar la TORRE HP de la corriente y de cualquier dispositivo periférico. Luego, busca el panel lateral de la torre y retíralo con cuidado, usando el destornillador de estrella para quitar los tornillos que lo sujetan. Una vez que hayas abierto el equipo, localiza el disco duro. Generalmente se encuentra en un soporte específico, atado con un par de tornillos. Si el ruido proviene de este componente, es probable que necesites extraerlo. Desconecta con cuidado los cables que lo conectan a la placa madre y a la fuente de alimentación. Asegúrate de recordar cómo estaban colocados para volver a conectarlos correctamente más tarde. Ahora, retira los tornillos que sujetan el disco duro y, con cuidado, sácalo de su soporte. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Si decides continuar, verifica que el nuevo disco duro esté en buenas condiciones y colócalo en el soporte, asegurándote de que encaje bien. Vuelve a colocar los tornillos y reconecta los cables como estaban. Antes de cerrar la torre, asegúrate de que todos los componentes estén bien sujetos y que no haya cables enredados que puedan causar problemas. Cierra el panel lateral con los tornillos correspondientes y por último, conecta de nuevo la torre a la corriente y a los dispositivos periféricos para verificar que todo funciona correctamente. Recuerda que, para evitar que este problema vuelva a ocurrir, es recomendable mantener el equipo limpio y libre de polvo, así como revisar periódicamente el estado de los componentes internos. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.